rubayan. Ano kay inko lugini bagi ram kare inko kam kay malaya bati ngai Amne sabo nini nogo sori hamia kisa saikena regadi. ani cerai Nini cerai tabuk busuk torka 15 bosor 15 bosor boklas poritong kelas 10 kelas 10 ngai bo busuk din ngai sori hamia nogo klaitong abu kisa saikena regadi. 3 mas 3 mas romoi nok sori hamia klaitong utana ngai doktor okai bo jaga nairikha. khwai bana rekha kate khwai nya hate ingi jibu thanga Tabuk doktor okni khukti tamo saikena rikha kisa saikena regadi. doctor kai inko operation khai na uncho Tamo bemar ke tamo abo. Tamo bemar mani bagai tini asakai jengjalo klaikha kisa saikena regadi. bu sabata mane beto angabo khasimbe Ani masaja sorry hamya jibo thangko operation khane nango rang puisa kre chhe abon bagi lokorong no sano Amne tamo mani bagai bini tamni bagai sori hamya kha kisa saikena regadi. bohok sajago ngai bohok sajagi unko khwairago tlangkha ngai jibi thani ni sawo chung jibi thalakya ni bohogo unko rok khai nai mani bor operation khane nango hi sawo operation khane nango chaka ngai tamo ni chung khayaw yang ya saring chung khayaw yang ya makhane bohok bisingo bubuk sawo tuju haying thaga hin chata ngai a tuju na operation khaya ngai jare phano khoting nai hi sawo Amne bo jaga doctor puliao phunu mani khoyo phunung mani pathomo kai busuk balok kha bini sori hamya 3 mas rong khana di bohok sajago tongo bohok sajago hamokai tongo ataka khota chabari thangata tabuk ngangke operation khana bagai rang kre abone bagai lugurok ni thani chubachu nai tong khatana hingke munaino sakham nairina bagai operation khairina bagai busuk jorati rang nangno abu kisa saikena regadi. moro khai chung nai mani kai chana chung nai kya sar busuro rang nang no moro pachali saja sano pachali saja ngai nero khaima no hi chata ngai chin thani pas te kasi rang kre yo chung tam kai busano panji dina ba abung guni chung jot ang jotano no sawo ani busano kicha na gi hine jotano ang se sana bo thangi te sana bo ringli Amne bai unko tabuk kumui khe tamo kam roklai buni kam sikhayo ngai munai khe bo class pori tongmani class 10 no ngai te ke bono sai rogo na na kha chubachu ni bagi rogo kemno to saje mo gadi hine samata kemno to sajaya ko tabuk lukurok ni thani tamo sanamu jung kisa saikena regadi. ang lukurong abono koyo kisha sajo thajo khai suba chori dihine abon sano ang abon koyo Hingke bai nini para khe bo jaga angkha an para ka ampura an mukha gongarani devon ma koi dikhi ampura kami